Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Keimah cu Suhnei Par a si. Tui ka ngaitlang dingmi cu innsang nei zotu ih hrangah timi si ning. Mai sinak le dinhmun theih in nupi pasal sungkua lak khalah umdan thiam a ṭul a si. Innsang neih ve tein na ṭuanvo le hmawhphurh pawl tuahsak thei dingin Pathian thawn kekar tlang le hmalak dan thiam hi innsang nuam le hlawhtling pawl ih tuah dan ding a si. Innsang na din ve tein kei hi neitu ka nei zo, tiin nangmah le nangmah thei awla inn na um le mi lak na vah caan khalah siseh, na ṭongkam le na nun kha fimkhur aw. Na dinhmun le sinak vekin um thei tum aw. Cucu innsang nu ṭha le pa ṭha ih ti dan a si. Tlangval le fala vek ih um tum hlah. Na hmualpho ding ih innsang nuam taktak na din thei lo ding, ralring thiam a ṭha. Innsang thu thawn pehpar aw in na thuron ding hmaisa bikmi cu Pathian a si ih, cumi theih in na kawppi kha siter ringring awla na dinmi innsang hi an nuam thei dingin nupa tein kekar tlang rual ding a si. Midang nunau le mipa hi va ngai in va uar ciamco hlah. Nangmah kha Bawipa ih a lo pekmi na kawppi parah rinum tein nung awla cucu Bawipa duhmi a si ih innsang dam le nuamnak khal a si. Kawppi ih nu le pa unau pawl thawn rem aw te ih nan um theinak dingah um thiam tum awla innsang damnak sersuah thiamtu na si ding ih innsang khal na nuamter bet ding a si. Cuih sungkua cu a nuam tikah nangmah le na innsang khal nan nuam ve ding a si. Na kawppi kha ziangtik hmanah nautat hrimhrim hlah aw. Bawipa a lo pekmi a si ti kha theihhngilh hram hlah. An fim tuk lo, ca an thiam tuk lo, na duhthusam vek ih an lo cawm thei lo le an lo duat thei lo a si hmanah theithiamsaktu sawn awla innsang a dam ṭha sawn ding a si. Kawppi sungkua karlak ah thubuai a um tik caan ah ṭanbul nei loin thuhla umdan ṭha thei tumin zingzoi ta awla felfai zetin thubuatcatnak le thuthluknak tuah tum aw. Ziangahtile nang cu sungkua damnak thlentu ding na si ti kha theihhngilh pang hlah. Na kawppi parah duhdawtnak le lainatnak le zawnruahnak hi thupi langter tum awla a lo ṭihzah sinsin ding. Cucu mipa fim le nunau fim pawl ih tidan le nunzia khal a si. Innsang nan nuam ding ih a thlum sinsin ding a si. Na kawppi lam parah sia hrimhrim hlah. Na tirh khal fak tuk hlah aw. Sungkua parah palai ṭha le pehzomnak ṭha nei theitu si ding hi zuam ringring aw. Ziangahtile na kawppi ih sungkua pawl in na ṭhatnak le na parih na tirh siang zia rel hi nuam a ti ih na hmin ṭhatnak zawnte langternak phunkhat khal a si. Sungkua parah buainak thlentu le lungawi lonak nei tamtu si tum hlah. Mi theihthiamsaktu le remnak tuah theitu si tum sawn aw. Na zaumnak nun pakhat a si ih midang ih a lo hmuhtu hrang khalah damnak a si. Na kawppi ih sungkua zoh le bawm an ṭul caan ah theitawk le tlintawk tein bawm theitu si tum aw. Na hmin ṭhatnak lamzin na sial rero a si ih a lo theitu khal in an neih fuh ve aw, tiah midang ih nun dawt ding khawpin ṭhatnak suah thei dingin zuam aw. Na hmin a ṭha sinsin ding a si. Na kawppi le sungkua hi relsia hrimhrim hlah. Nang hi anmah nautat le relsiatu ding ih an lo neihmi na si lo. An thinlung tein cu anmah sawmdaw le hmualpho caan ih hupphentu ding tiah na parah beiseinak an nei a si ti kha cing ringring aw. Kawppi ih innsang le sungkua ah thu va nei tum ciamco hlah. An lo ron lomi thu ah dai tein um men tum aw. Thu ṭha na theihmi a um pang asile ruahnak ṭha le thinlung ṭha nei in duhsaknak thawn sim sawn aw. Lungput ṭha neih cu Pathian thluasuah donnak a si ih innsang nuamnak thlentu khal a si ve. Kawppi ih hmuh le theihnak tlak rori in Pathian ṭihzahnak nun nei tum aw. Cucu na nun a lo zah sinsin ding ih na ṭongkam le thuron pekmi khal thlun duh le zom duhnak lungthin a neih sinsin ding a si. Innsang ah na thinlung zaten phum awla na nun a nuam ding ih innsang hngetkhoh le nuam khal nan din vivo thei ding a si. Innsang lengah na thinlung le ruahnak vakter pang hlah. Na tantami innsang aiin tu ih na dinmi innsang hi thupitter sawn aw. Bawipa malsawm donnak a si. Na ngai thupit paoh le a nuamnak khal nangmah lala in na tep ngah ding ih a par mawinak khal na cen ve ngah ding a si. Innsang ah Pathian thu thawn ih mil aw le kaih aw in na nun hmang tum awla midang ih an lo uar le an lo lom rero aiin Bawipa ih a lo pekmi na kawppi ih a lo lom ding kha thupitter sawn aw. Na kawppi khal in a lo ṭihzah sinsin ding ih innsang nan nuam sinsin ding. Milai zo vek khal ih tuah theimi a si. A tak ih hmang zotu in a nuamnak khal an cen rero a si. Kum ziangzat din zo ti aiin innsang nuam ka din zo maw ti kha theih awk a ṭha. Tui ka ngaitlangmi cu innsang nei zotu ih hrangah timi a si. A ngaitu nan zaten parah lungawinak tampi ka nei.